Selâm aleyküm, efirde Gönül gönülden programması ve biz sizlerni meraqlı subetimizge davet etemiz. Programmamıznıñ musafiri, Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir Mamut. Selâm aleyküm, Bekir ağa. Aleyküm selâm. Bekir ağa, bilesizmi, siz menim içün öyle bir insansıñız, pek medeniyetli bir insansıñız ve men şunı ayrıca qayd etmege isteyim, siz er keznen öyle siz dep laf etesiñiz, amma özüñizni nasıl tarif eter ediñiz? Siz nasıl insansıñız? Men utançaq deyim, bu meni belkim eksikligimdir. Soñ men ögüme qoyğan maqsatlarğa istegenim kibi irişip olamayım. Demek, mende bu maqsatkârlıqta bir Zayıf tarafımdır. Mesele çizgilerde degil. Ebet, mesele, men doğrusını aytsam, çoq tüşünmeyim. Men nasıl, insan tabiiy olmaq kerek. Men bu tabiiylikke bekim tırışam ıntılmağa. Ve eger de kimdir bunı sezse ve siz kibi şimdi dese, mına, sen bilesiñ, medeniyetli körünesiñ, Ya da daa nasıldır bir güzel körünesiñ. Demek, bu, bu, bu tabiiylikniñ neticesidir deyim. İnsan er vaqıt öz-özüne qalmaq kerek er bir vaziyetlerde. Bekir ağam, siz mına yıllar devamında Qırım gazetasınıñ baş muarriri olasıñız. Er bir kütleviy informatsion vastanıñ, bilesiz, öyle aytalar ki, er bir kütleviy informatsion vastası bu saibiniñ fikir iradesi. Siz nasıl tüşünesiñiz? Belli derecede öyledir, ebet. Men asıl da nerde bir yolbaşçılıq vazifelerde maña öyle rastkeldi çalışmağa. Olsam da, men öyle, ne deyim, harizmatik, öyle bir başqalarğa basqı etken, men öyle, men başqalarnı celp etmege tırışam ve mına Qırım gazetinde de, ebet, anda men bellesem, meydanğa kelgen soñki yılları bu Siyasiy yöneliş, o, belli derecede menim tesirimnen, meni tüşüngenlerimnen oldı, amma menim etrafımdaki insanlar da, Allağa şükür, öyle tüşüneler, olar episi meni fikirdeşlerim, onıñ içün maña olarnen çalışmağa yengil ve özüm bazı dünya baqış mahsulatlarım diycem işte, şu gazette aks etmeye maña çoq qıyın degil. Amma bunıñle beraber men ebette tırışam ve başqalarğa da, er alda maña çetten, içten öyle körüne, men olarğa da nasıldır bir imkân bermege ve olarnıñ özleriniñ jurnalist şahsiyetini şu icadiy işte aks ettirmesine, ettirgenlerini pek isteyim. Çünki er bir öyle deviriy neşir, o, anda çalışqan insanlarnıñ, andaki taqımnıñ bir toplum, bir göñülhanesi. Onıñ içün anda ne qadar çoq odalar, ne qadar çoq baqışlar, ne qadar çoq teklifler olsa, Oquyıcığa, seyircige o qadar meraqlıdır, deyim. Demek, siz keder etmeysiñiz. Yani siziñ mühbirlerimiz ne istese, onı yaza bileler. Tap o qadar degildir, elbette. Çünki, bilesiz, öyle Asıl da men matbuat serbestliginde, serbestligine çoq keniş baqam. Ve, misal içün, anda aqaret olmasa, öşek olmasa ya da eksikçe olsa, işte, öyle, men bu matbuat içün yeterli sıñırlar dep tanır edim. Amma bunıñle beraber, elbette, Tırışasıñ, er bir maqale serlevasından başlap soñki cümlesinece belli bir seviyede olmasını, şu cümleden tilge kelgende, onıñ qurulışı, o, men er vaqıt zenaatdaşlarıma deyim, bir şeyni yazğanda tırışıñız özüñizniñ oquyıcı yerine qoymağa. Mına, eger jurnalist özüniñ oquyıcı, seyirci yerine qoyma bilse, men bellesem, bu pek büyük bir qabiliyettir. Çünki yahşı yazğan insan, nu, o jurnalistika kittimi, demek, o endi onda bir Alladan bar. Demek, nege irişmek kerek mında? Sen başqalarnıñ noqta-i nazarından özüñ yazğan işiñe bir qıymet kesme bilme kereksiñ. Mına bu şey, bellesem, bu taraftan, bu taraftan da, eger de men sezsem, birevniñ yazuvları Bazı bir sebeplerge köre böyle bir meraqsızca, cansıqızca ola. Ebet, bu şeyni biraz buña qoluñdan kelgence tesir etmege tırışasıñ. Ya oqucılardan afu soramağa öyle vaqialar oldumı? Nasıl siz kerek oldı afu soramağa, doğru yazmadıñız bir de bir maqaleni ya da bir çoq tenqitler keldi, Öyle vaqialar oldımı? Yoq, tenqitler öyle bir şey olsa, bilesiñizmi, şimdi o qadar internet vastası olsa da, telefonımız bar, ebet, amma çoq olmay o şeyler. Ola, ebet, ola, ola, ola. Kimdir maña bir qaç kere, mına tek bu yılı bizim vatandaşlarımıznen gruppa-gruppa keleler, itirazını bildireler. Meselâ, nasıl itirazlar bildireler? Begenmeyler. Neni begenmeyler? Misal içün, men adlarını çoq aytmayım, ebet, bu yerde, amma bir şiirde qaçqan edi, bu Rusiyede yasaq etilgen teşkilât bar, Hizb ut-Tahrir, anda şiir, bir müellifimiz, ürmetli müellifimiz yazğan şiirinde bu, ne deyim işte, Bu soy bu soy insanlarğa, bu soy teşkilâtqa ya da onıñ Qırımdaki nelerge böyle bir ziyade keskin sözler aytılğan edi. Keldiler, laf ettik, dediler, biz böyle şeyni, biz siziñ abunecilerimiz, abunecileriñiz olamız, biz bizge er şey meraqlı, Biz begenemiz gazetniñ yönelişini, lâkin öyle alda daa da bu sözler bizge ziyade tesir ete, dep. Soñ men dedim, eger de arañızdan tapılsa, buña şiiriy cevap bermege biz bastırırıq, dedim. Tapıldı, oldı, yazıldı, çıqtı o şey. Ve men bellesem, er şey yerine, a o birinci eserini yazğan, ümüt etem ki, insan da, o da, o insan da añlağandır. Ve bu taraf da memnün oldı, bilesiñ, bir satisfaktsiya alındı, bitti. Demek, öyle ikmetli yolnen bu meseleni çezdiñiz. Mesele çoq öyle ikmetli, bilesiñiz, bu, bu maña o tabiiy köründi. Çünki men, ebet, o insan dese, men siziñ oquyıcıñız olam, amma mına bu şeyni begenmedim, o büyük qabaatlav men içün. Onıñ içün men tırışam bir nasıldır o meseleni, yaqında oldı, mına buña oşağan bir qaç misaller oldı. Ya telefon etip bir şeynen razı degiller, biz sabırnen, nu, kimerde mına, Bekir ağa, siziñ sabırıñız yeter, mına siz olarnen añlatıñız olarğa, bizni añlamaylar deyil, kimerde öyle de ola. Soñ ya telefonnı, ya çağırasıñ, laf etesiñ. Bu da bir kommunikatsiyanıñ, çoq müim kommunikatsiyanıñ bir şekilidir. Ve gazetniñ itibarı şu cümleden buña da qurula. Demek, siz özüñiz gazetañıznı oquysıñız ve gazetañızdan memnunsıñız? Men, ebet, tabiiy ki, gazetni oquyım, lâkin memnun olma, neyse, o, tek, bilmeyim, mende kompleksler yoq, lâkin, lâkin o, kimdir degen, tek tentek özüñ er vaqıt özüñ yapqan işiñnen memnun. Biz er vaqıt taqım olaraq da, şahsen men de, ebet, bir şeyge bir irişsek, mına siz aytqan dayın bir memnün olunacaq bir şeyge, o biz içün bir temel ola, bir, biz yañı. Sanki bilesiz, standartnı meydanğa ketiremiz, icadiy standartnı, oña turıp, soñ yavaş-yavaş daa da bir basamaq qurmaq isteyik, çıqmaq içün. Men bilesem, mına böyle deyik, işte, ne, icadiy dialektikanıñ bir qaideleri böyle, şu cümleden böyle de olmaq kerek. Onıñ içün memnüniyet, kimerde yapqan işiñni begenesiñ, deysiñ, a bu yerde yahşı oldı. Lâkin o, teessüf ki, öyle sıq olmay. Ekseriyetçe episi bir yahşı kite, bir yerde anavı netke bir qaşıq qatranğa olğan şeyni episi bir köresiñ de, bal kibi kite, tatlı, güzel, bir köresiñ, soñ ya da bir közüñe bir çöp kirgen kibi bir şey ola. Er şeyni boza dep, soñ nasıl mında özüñden memnün olursıñ? Ebet. Ya siziñ oqucılarıñız o kimler? Öyle talil ettiñizmi? Qaç yaşında siziñ oqucılarıñız ola bile? E, onı talil etme ağır, ebet. Amma biz onı evelden bilemiz. Oquyıcılar, o, ebette, endi üyken yaşlı bizim vatandaşlarımız, olarnıñ büyük qısmı endi nefaqada, olarnıñ gazetni, gazet almağa, Sabırnen oqumağa, bilesiz, işte imkânı bar, vaqtı bar. Ve olar, çoqusı insanlar, olarnıñ balaları ösken, torunları bar, no, o başqa dünya. Mında insanlar feraset, böyle bir ne deyim, işte, fikir qıdırğan, daa bir şey, dünyanı tüşüngen, milletniñ taqdirini tüşüngen insanlar meslekdeşke, subetdaşqa muhtaclar. Onıñ içün olar, elbette, men bellesem, biz de, biz de özümizniñ, ne deyik işte, informatsion siyasetni şu cümleden buña esaslanıp quramız. Biz tek özümizniñ oquyıcılarımız içün subetdaş olmağa. Ve elbette, o oquyıcılarnıñ arasında endi büyük yaşlı insanlar çoqluqnı teşkil ete. Büyük çoqluqnı teşkil ete. Amma gençlerni alayıq, olarnı celp etmek içün şimdi gadjetler dünyası, internetke çıqmağa ne sizge keder ete? Çünki üyken nesil bu ayrı, olarnıñ adeti bar gazet oqumağa, gençlerniñ adeti gazet oqumağa yoq. Bu, bilesizmi, birinciden, böyle bir keçmişke nazar taşlasaq, o er vaqıt edi, em de şimdi etrafımızğa taşlasaq, bütün dünyada öyle. Men özüm jurnalistikada oqup ve menim dostlarım da öyle, menen beraber oqup, biz gazetlerni almay edik. Biz soñ ne vaqıt Sobaçye serdtse çıqtı ve anda professor Preobrajenskiy dedi, Bu sovet gazetlerine de o, olar madeni de bozalar, insanı da bozalar ve asıl da ne bir siz hatırlaysız, öyle çoq menfiy ayttı. Biz onı oquğanda külgen edik, çünki o bizde de bar edi. Ve gazetler genç, gençlik er vaqıt olar ögge ketken, olarğa Siz de ögge ketiñiz. Gazet, gazetçilik, gazette çıqqan şeyler, olar episi olar içün konservativ körüne. Yoq, ne içün? Baqıñız. Olar körüne, sanki bir büyük nesil içün yazıla. Bu birinci. Soñ daa til, til meselesi de bar. Yoq, baqıñız, bilesizmi, epimizge Qırım gazetasını oqumağa pek meraqlı, amma internette de olsa edi, daa çoq oñaytlı olur edi. Çünki şimdi bizge epimizge qolay, mına telefonnı açasıñ ve seve-seve oqursıñ. Amma üyken nesil, o üyken nesil. Doğru. Belkim öyle eñ, bilesizmi, keskin öyle bir qaysı bir mına bu kün meselelerinden doğğan vaqialarnı, misal içün, men er nomerge tırışam yazmağa, bir seslenmege böyle işlerge. Soñki mına nomerde men seslendim, Putin Rusiye televideniyesini söggen eken. Ana, sizler Ukrainanı tenqit etip, ana, pek buña çoq berilgensiz, bu hata, o bizim qardaş halqımız, öyle, böyle. Men buña seslendim, çünki bu sözlerde men samimiylik körmedim. Gazetada yazdıñız. Ebet, ebet, yazdım. Mesele men bunı, men de isteyim bunı oqumağa, mana meraqlı. Yoq, siz yollarsıñız, amma telefonda olsa daa, daa çoq oñaytlı olur edi. E, e, ebet, ebet, ebet. Men bu şeyge böyle bir nisbeten işte tafsilâtlı seslendim. Men asıl da tırışam öyle şeylerni körmege ve bunıñle beraber o menim içün de meraqlı. Misal içün, men özüm bir şeyge bir fikirimni ve tüşüngenlerimni sanki bir yaqın dostumnen paylaşmağa isteyim. Ne vaqıt men tasavur etem. Öyle meni dostlarım qoranta esabınen, de, mına Qırım 4000-den ziyade qorantağa şimdi bara. Men olarnı tasavur etsem, bu büyük böyle bir auditoriya demek kerek, mümkün bizim şaraitimizde. Onıñ içün, ebet, bu maña daa bir ziyade bir mesüliyet bere ve men, elbette, nu, tırışam şu içki bu özüm duyğularım ve bu vaqiağa munasebetlerim biraz endi, ne deyim, işte, böyle bir laqırdı etken dayın degil, işte, maqale şekline, kolonka şekline çevirip, replika şekline çevirip, öyle bir taqdim etmege. Siz doğru aytasız. Ana, bu kene de, bilesizmi, bizim Em bu biz kimerde deyik, mına mende içimde bir şey bar, a, gençlerge, gençlerge başqacasına, başqa til, men yazğan tilim olarğa, siz tilni yahşı bilesiz, onıñ içün siz meraqnen oqursız. Amma Yoq, bilesiz, çoqusı men, gençler onıñ. biz tilimizni epimiz ögrenemiz, Qırım gazetası bizge yardımcı ola bile. Sağ oluñız öyle degeniñ içün, men onı maqtanıp aytmayım, bu obyektiv şey. Bizim gazetimiz bu bizim tilimizniñ içinde siyasiy, informatsion leksikanı, üslübini pekitmek, biraz bir ögge sürmek, inkişaf etmek üzerinde bayağı bir çalıştı. Onıñ içün daireñizni öyle biraz kenişletmek Bekim, doğru kereksiñiz. Oldı, men işittim siziñ, men tırışırım siziñ, köresizmi, tek men sizge degil, siz de maña Faydalı şeyler aytasız. Bekir ocam, siz Qırım müendislik universitetinde de çalışqan ediñiz çoq yıllar devamında ve edebiyat ve jurnalistika kafedrasınıñ müdiri olğan ediñiz. Ve men bilem ki, siz ocalıqnen oğraşmağa pek öyle sevesiñiz, begenesiñiz ve, doğrusını aytsam, talebeler siz aqqında laf etkende er vaqıt öyle bir ayrette qalalar. Ne oldı, ne içün ketmege mecbur oldıñız? Yoq, ayrı bir tarih. Men. Ve aslında işiñizni sağınasıñızmı? Men o işte, men çoq yıl çalıştım, bilesiñ, bir insan içün o pek çoq, 35 yıldan ziyade çalıştım. Men Taşkentte 14 yıl ğaliba çalıştım, soñ mında da Tİde çalıştım, Zaporojye universitetiniñ filialında çalıştım, KİPUda on dört, KİPUda 15 yıl çalıştım, 2002-den. Ebet, bilesizmi, o studentler arasında olmaq, olarnıñ böyle bir meraqnen saña baqqan közlerini körmek, olarnı diñlemek, olarnen qonuşmaq, o men içün kerçekten de böyle bir, men içün bir ayrı dünya edi. Men mında başladım praktik jurnalistikanen oğraşmağa, mına Qırım gazetine keldim, men anda endi çalışqanım da 27 yıl, 30 yıl olıp yata. Amma siz doğru ayttıñız, amma insan bir, mına men baqam, men bu praktik jurnalistika da berecegim bermedim. Men anda qıdıram özüm. Amma mına Rusiye kelgen soñ, bilesiz, universitette çalışmağa ağır oldı. Böyle bir bağ. Neden ağırlığa? Siz, siznen laf ettilermi, ayttılarmı, böyle yapmañız, böyle ders bermeñiz? Yoq, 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 öyle şey, öyle şey olmadı. Mesele onda degil. Mesele umumiy müitte. Universitetlerde serbestlik olmaq kerek. Universitetlerniñ işlerine kimse kirişmey asılda. Dünyada kimse kirişmey. Universitetler Avropada başından tap orta asırlarda böyle bir serbest ne bir adalar olğan, ada kibi, bilesizmi? Onıñ içün ne biz de o şeyni bilgen soñ ve 90 seneleri mına bu sovet aliy oquv sistemi dağılğan soñ ve bu serbestlik, umumiy serbestlik, iqtisadiyatta, siyasiy serbestlik, söz serbestligi, fikir serbestligi, o tasilge de kelmek kerek edi. Men kirem, mende olmaq kerek. Bu maruza, bu praktik meşğuliyet, bu icadiy iş, misal içün, öyle. Jurnalistika öyle bir saa, anda er şey qarışmaq kerek, anda er şey böyle sinkretik olmaq kerek. Anda, anda asıl da bu böyle, bu böyle demeycesiñ. Anda studentler ne istey, onı yapmaq kerek. Men öyle fikirde. Siyasiy tarafı da ebet bar edi. Maña dey, ana, siz anda çalışasız, barmaq kerek, anda millette çıqış yapmaq. Men dedim, o menim göñlüme yatmay. Men, men öyle devletniñ basqı astında çalışqan kanalğa barıp, Men anda ne aytacam, soñ men körem de anda neler yapalar. Qanda bu siyasiy, informatsion siyasetni alıp baralar, men bu şeyni qabul etmeyim. Onıñ içün men anda özüme barmağa lâyıq saymayım. Öyle teklifler olıp turdı, ebet, ve men olarnı ne, red ettim, ebet. Amma mesele, men anda ketkenime bu şey degil, ebet. Anda bu meni, men ayta bilem, Qırım gazeti, bu Qırımda şimdi yekâne muhalifet gazeti. Ukrainler arasında yoq öyle gazet, ruslarda zaten yoq. Atta mına, nu, deyik, bile şartlı surette, mına Novaya gazeta Moskvada, olar özüniñ filialın ya da bir şeyçigini açsa, yoq, öyle şey de yoq. Rusiye, Moskvada bar bu nasıldır bir muhalifet neşirleri, Qırımda yoq. Onıñ içün biz onı da, elbet, onı begenmediler. Saydılar, ondan da ğayrı, siz bilesiz, men ne, mına endi 23 yıldan beri Meclis azası olam, ebet, o da olarğa kelişmedi. Yani men anda siyasetni derslerge kirsetmeyim, men, men bilem, aytalar da, çibinler farqlı, bu neler, Demek, siz Meclis azasısıñız, Qırım gazetada, Qırım gazetası, bu muhalifet gazeta, onıñ içün olar onı begenmediler ve mecbur ettiler. Ebet, ebet. Amma o universitette, o qarar universitette alınmadı. O qararlar anda, men meraqlanmadım. Qaysı bir töpelerde alınğan ve bu böyle oldı. Meni çağırdılar 27 dekabr, 29 dekabrde saat üçte, bu soñki iş künü edi. Ve maña dediler, ariza yazmaq kerek. Olar büyük teessüf, universitet yolbaşçıları bunı teessüfliknen ayttılar. Çünki, nu, siz kerçekten de, men, men de studentlerni pek sevem ve, bilesiñ, olarğa ürmetnen, sayğınen. Men er vaqıt birinci kurstan birinci künden ayta edim, biz, men oca, ya siz student, öyle degil. Biz, biz zenaatdaşmız. Siz bu zenaatnı sayladıñız, oldı, biz endi teñmiz, dep. Universitetniñ, ne deyim işte, bir qaç leyhaları bar, şu cümleden büyük qurulışı bar, daa bir şeyler bar. Soñ dedim, ey, men ne kederip oturayım, etip oturayım olarğa, men, men endi nefaqa çıqqan insanım, menim gazetim bar. İnanmayım, öyle qolay-qolay kettiñiz, men inanmayım. Yoq, yoq, nisbeten qolay. Men tek afsuslanıp şu, bilesiñ, maña bir saat universitette olmağa imkân bermediler. Mına şundan men kittim ve bir kere kirdim, anda bir şey bar edi, başqa. Men tek studentlernen ayırılğanıma afsuslandım. Men, men endi, bilesizmi, pişkendirim, birinci taraftan. Ekinci taraftan, men istey edim, mına yuqarıda aytqanım kibi, serbest işlemege. Çünki men, meni özümde, bilesiz, bazı öyle ocalar öyle bir seviyege, tecribege, aydı men seviyemi aytmayım, no, tecribem büyük edi. Onıñ içün meni böyle baqsañ, aqım bar edi, men ne istesem, onı yapmaq kerekim derslerimde. Asıl da öyle. Bütün dünyada öyle. Oca, öyle bir statuslı ocalar bar, ne isteseler, derslerde öyle yapalar. Yani Dersniñ şekilin. Men, men körem, bu şey yapma olmaycaq, kene de menden ana o can sıqısı maruzalar, kene de ana o nasıl bir praktik işler, bilmeyim bir şeyler, öyle men baqam er yerde bir menim içün bir kör soqaq kibi bir şey. Onıñ içün men nisbeten böyle yengilliknen terk ettim. Yazdım kittim, salqın qal universitet. Öyle, Sahne han universitet. Maña bilesiz, pek qıyın inanmağa, çünki bilesiz, çünki bütün studentler daima siz aqqında aytalar ve sizni pek hatırlaylar, aytalar, bu universitet içün öyle bir. O, olğandır endi, ne yapayıq, ebet. Men bilesiz nege yaptım, o sessiya olacaq edi. Maña kerek edi imtianlar, zaçöt, sınavlar qabul etmege. Ve o şey, elbette, men dedim, bu nasıl meni bir başqa oca qaysı bu fenni em yahşı bilmey, men de olarnıñ fenlerini bilmeyim. Mesele onda, men şimdi baracam başqa fenden nasıl, çünki men imtiannı da subetke çevire edim, menim özüm usullarım bar edi. Amma kene jurnalistikağa qaytayıq. Mına bugün biz çoq propagandanen qarşılaşamız ve Jurnalistika, propaganda ve umumen alsaq, bugünki künde qırımtatar jurnalistikasına nasıl qıymet keser ediñiz? Qırımtatar jurnalistikası şimdi farqlı. Bilesizmi, teñleştirmeye, biz özümizniñ keçmişte teñleştirmeye bizde öyle bir imkân çoq yoq. Biz eger de teñleştirsek, teñleştirsek başqa, misal içün, türkiy Kavkaz halqlarınen, olsun qumıqlar, qaraçay, balqarlar olsun, ya olsun atta, bilmeyim, anda başqortlar, tatarlar olsun, belkim atta uzbekler olsun, bu ceetten de teñleştirme sıra tüşmey, çünki olarnıñ devletleri bar. Bazılarınki aqiqiy böyle bir mustaqil, normal devlet, bazınkileri respublika, cumhuriyet olaraq sahtece öyle bir köz Ya bizde boyama. nasıl? Amma, Bizde amma nasıl? olarda episi bir bu şeyge ayrıca para da berile, em çoq böyle milliy işlerine belkim kirişedi, men anda olmadım, bilmeyim, ne olsa da. Bizde, bizde bizim cumhuriyetimiz yoq, devletçiligimiz yoq, bizde böyle Amma bir ep bir baqıñız, mustaqil ayrı gazetalar milliy bar, institutsiyalar. kanalımız bar. O, baqıñız, kanal, kanal, endi böyle bir aqiqiy serbest mustaqil kanal o mında. Ebet, şimdi Yoq, ebet, mında başqa kanalnı men atta aytmayım. Amma siz bilesiz de, em ATR-anda olğanda onıñ imkânları başqa edi. Çünki siz, sizde eñ büyük, ne deyim işte, böyle bir coyuğıñız, bu anda yaşağan bizim vatandaşlarımıznıñ arasında olmaq, Olarnı işitmek, olarğa mikrofon bermek, olarnıñ meselelerin Bu pek yetişmey, pek, bu, ya, bu, ebet, bu, ebet, o ağır şey, o ağır Bu şey. ağır şey, epimiz içün. Ve bu endi nasıl siz mında işlerni yahşı alıp barmañız, o episi bir işniñ keyfiyetine tesir etken bir şeydir. Onıñ içün siz mecbur olasız kontentni azçıq deñiştirmege. Böyle bir 90 fayızlı etnik kontentten çeviresiz, böyle bir başqa, başqa. Bu, ebet, mecburmız, mecburmız, Tabiy, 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 mecbursız. Andaki matbuat vastaları episi devlet nesiniñ astında, nezaretiniñ astında, tesiri astında, parasını bereler, parasını bergen düdügini çalır, ana öyle kite. Olarnı oquysıñızmı? Ya da seyir etesiñizmi? Vay, utandırmañız meni. Açuvlanmaysıñızmı? Yoq, yoq, men baqmayım. Men, bağışlasınlar, men bazı zenaatdaşlarım böyle men ürmetim saqladım, amma men o mahsulatnıñ qaysı ki basqı astında edi. Bilesizmi, olar öyle aytalar, mecburmız, bizge yaşamağa kerek. Mecburiy. Bizim Qırım gazetiniñ de imkânları öyle tap, öyle kerilgen qanat kibi degil, ebet. Lâkin, lâkin er alda men bile teñleştirip alsam, farq büyük, büyük. Biz ükümetniñ faaliyetini öyle, bilesizmi, daqqa sayın, adım sayın külgüli şey asılda, ebet. Olar mecburler amma, er alda olarnıñ yapqan o işi. Amma niçün biz olarnı tenqit etmeymiz? Belkim tenqit etmege kerek? Bizim saamızda asılda o şey çoq başqalar, bilesizmi, bazı men çoq ürmet etken büyük böyle rus tilli, ukrain tilli jurnalistler bar ve şu milletke mensüp olar deyler, olardan sorasalar birev başqa bir zenaatdaşlar içün, olar deyler, İzaatsız qaldırayıq da bu şeyni, bu şeyge tegişmeyik de, tiymeyik de. Men de onıñ içün anda pek, bilesizmi, ebet, on beş senesi çıqmağa başlağanda, ana o Meraba, anda peyda oldı bir-eki şeyler. Şu cümleden men de şahsen tiydiler, anda bir kolonka bar edi, O çöm plaçet Bekir bey? Öyle şey çıqqan edi. O çöm plaçet Bekir bey, kstati. Da, da. Men şikâyet etken ekenim, ana, anda imkân yoq. Kene de şu, serbest matbuatlıq. ATRge söz sırası. Men intervyü bergende çoq olar öyle, men teqit etem, a olar, olar onı şikâyet olaraq qabul eteler ve şikâyet etken insan ne yapa? Ağlamsıray. Demek, ana, men öyle ağlap, ağlamsırap, bazı bir begenmegen şeylerim aytqan Esası ekenim. ATRni baqalar eken. Yoq, ebet, yoq, yoq, baqmayıp, ebet, baqalar. Onıñ içün milliy bizim siziñ sualiñizge qaytacaq olsaq, teñleştirme ne deyim, bir böyle bir. Ne yoq, ne keçmişte, endi tercimannen olmaz. O, asıl da bam-başqa vaziye, ne devir, şarait. Gasprinskiy özü bir büyük dünya. Onıñ içün mında teñleştirmeye tarihiy ceetten, sovet devirinen teñleştirecek olsaq, Yoq, bugünki, bugünki vaqtımız, ebet. Bugünki, Ebet, men bir şeyni ayta bilem, eger de bizim aqiqiy mına milliy devletçiligimiz olsa edi, bizim matbuat qurumımız, men matbuat degende elektron vastalarını, internet, episini işte, pressa degende ruslar da er şeyni anda, elektronnaya pressa, ebet, o şimdiki kibi olmaz edi, strukturası, teşkiliy ceetten, o icadiy ceetten ve yönelişi ceetten böyle olmaz edi. Elbette, men bellesem, biraz yüksekçe seviyede olur edi. Raqiplik, aqiqiy raqiplik olur edi. Men ana o, bilesizmi, devletke boy... Güzel şey, güzel şey, yetişmey, devletke boysunup yazğan olar men içün raqip, teessüf ki, olar maña raqip degiller. Başqaları olsa edi, böyle bir bizge Qırımğa oşağan biraz serbest öyle bir matbua, ana o vaqıt bu meraqlı olur edi. Şimdi endi er kes bir özcesine bir işlerini yapa. Birevler deyler, a, biz mına halqnıñ saqlanması içün, onıñ tilin, medeniyetin, urf-adetlerin, bilmeyim, dinini, ana, onı isteymiz saqlanğan. Men bellesem, onı, o, o, o biz içün endi 200 yıldan beri o endi eski masal. Bizge bunı üstünden köterilmek kerek ve bizge de kerek olaq, olmaq kerek keskin aqiqiy insanlar alıp onı anda ükümet ne yaptı esabatlarını degil de, Anda fikirler, milletniñ taqdiri, meseleleri, kelecegi, keçmişi, teñleştirüvler, aqıl insanlarnıñ nasıldır bir qıymet kesüvleri, öyle şeylernen matbuat tolu olmaq kerek. Şimdi insanlar vay, neçün bu kün bite ya, ya men bunı yetiştiramadım da oqumağa, artından daa endi başqası kele. Böyle olmaq kerek. Men eminim, biz bu şeyni yapıp olur edik, amma. Ya baqıñız, bir çoq vatandaşlarımız, bilmeyim, şimdi çoq öyle aytalar, Taydılar. Ya sizge ne küç bere öyle boysunmamağa? Men bunı bilmeyim. Men, men içimden terbiyem boyunca, bilmeyim, meni böyle cemaa fikirlerim boyunca men belki başqa insanım, bilmeyim. Men çünki bu aqsızlıqnıñ, bu zorbalıqnıñ, bu, bu kibarlıqnıñ, men onı qabul etip olamayım. Men, öyle olmamaq kerek. Menim ruslar arasında dostlarım bar edi, olar öyle degiller. Olar, bilesiz, men mına, mında 83 senesi menim eki dostum kelgen edi, biri çufut, birisi rus. Olar daa o vaqıt boydaq ediler, bardılar Aluştada, soñ kimdir başlağan anda içken de başlağan, özü de ğaliba milis, başlağan bizim halqımıznı sögmege. Olar bileler de. Bizim halq olarnıñ közüniñ ögünde menim, menim, olarnıñ dostu Bekir. O yerde kötekleşken soñ o yerden qaçmağa mecbur olğanlar. Çünki mına ya da olar, e, Bekir, mına mende, mına endi episi menim etrafımdaki milletten qatiy nazar episi ayta ediler, Bekir, Allağa şükür, endi siziñ de devletiñiz tiklenmesine mına şarait olacaq, öylemi? dep mına bu Sovet Birligi dağılğan soñ böyle şeyler. Onıñ içün, ebet, sen kitmek, teessüf ki, ebet, sen kitesiñ, amma doğru bu şeyni yapmaq kereksiñ, sen de barıp özüñizniñ devletiñde yaşamaq kereksiñ, dep, öyle, öyle meni öyle fikirlernen ozğarğan edi. Uzbeki olsun, rusı, çufutı, ukrainı, bilmeyim, daa anda başqa milletler de bar edi. Mında, mında başqa, mında bu keldik, ebet, men añlayım onı, biz epimiz bilemiz, olarğa, olarnıñ qafasına yarım asırdan beri biz aqqında öyle bir fikirler siñdirdiler, Biz, bilmeyim, biz hainmiz, satqınmız, mahlüqmız, biz öyle, böyle, biz aydutmız, bilmeyim, olarnıñ orta asırlarda qanlarını içkenmiz, Moskvanı yaqqanmız, esirler netkenmiz. Ana, olarda öyle obraz qaldı, olar, olar, olar özcesine tüşüne ediler, olar bizden intiqam alalar. Mına bu psihologiyanen yigirmi asırnıñ soñunda, 21-nci asırnıñ başında yaşamaq mümkünmi? Ya bizlerge bu vaziyette ne yapmağa kerek, özümizni nasıl saqlap olurmız? Baqıñız, beş yıl keçti, beş yıldan ziyade, endi bayağı yıllar keçti, insanlar alışmağa başlaylar. Amma baqıñız, sizde mına, sizde mına itiraz bildirmege quvetiñiz bar. O, adaletsizlik yaşağan sayın, oña qarşı adaletperverlik olacaq. Biz çoq öyle büyük siyasiy añlamlarnen, kategoriyalarnen yaşamaymız. Biz, yuqarıda aytqanıñız kibi, biz Milletni saqlamaq, amma saqlamaq, bilesiñ, saqlamaq mümkün, anda bir ırğat olıp yaşama, öyle de mümkün saqlanma. Amma bizim degerimiz bu şeyge imkân bermey. Biz büyük devletlerniñ ve büyük nesillerniñ saipleri edik. Mesele mında qopaymaq, bu şeyde bir nasıl bir özümizge ayrıca bir tarihta yer qıdırmaq mesele onda degil. Ve biz, biz de aytmaymız, o devirlerni qaytarıñız, et. Biz, biz aytamız, biz, biz başqa sıra insanlar seviyesinde olmaq kerekmiz. Bizim de özümizniñ devletimiz, özümizniñ milliy, medeniy institutsiyalarımız olmaq kerek, bizim özümizniñ milliy tasilimiz olmaq kerek, bizim mına bu milliy medialarımız olmaq kerek ve o şeylerni biz özümiz yapmaq kerek. Ve eñ esası, biz ne öyle toqalmızmı, ne biz, bizim anda tahtalarımız yetişmeymi, ne? Biz de tahtamız yetişmey. Biz, biz öz-özümizni idare etip olamaymızmı? Mına bu, mına bu çoq meni eñ ıcıtqan meselelerden biri budır. Nasıl meni, bizim Qırım ükümeti deyler, ya da Qırım parlamenti deyler, ya anda Qırım halqı yoq da. Nasıl öyle olur? Bu şaşılacaq şey. Nasıl olur da, misal içün, Azerbaycan, misal içün, yazıcılar degende, biz bilemiz kimlerni, mında Qırım yazıcıları biz degilmiz, mında Qırım ükümeti, anda kim olsa olsun, tek bular biz degilmiz. Bu yerniñ toprağı, bu, bu Qırımnıñ mahsulatı, Qırımnı, işte, böyle deyik de, asıl ya tamır halqı, o anda bir yerde, bir çette, periferiyada bir Bu siyasiy, içtimaiy ömürniñ bir çetinde, köşesinde olar da bizge bu anav media ya da bir qaç anda müzey, neler bar anda bir qaç kitaphane, işte, ansambller, teatrımız bar eken, onı bizge bir kemik kibi taşlap, a, mañ, a, bu sizge yeter. Siz bundan, siz bu yüksek şeyge, sizge, sizge kerekmey. Siz onı episi bir becerip olamacaz degen kibi. Yani kene de işte mı taki nepolnotsennyı de biz böyle bir zemaneviy millet degilmiz, biz ale daa şu biz sanki olar degil de biz orta asırlarda qalğan özümizniñ inkişafımıznı toqtarğan toqtatqan biz bir milletmiz. Amma nu öyle degil de bütün Ya nasıl qarşılığını bildi? Bu qarşılıq qarşılıq Qarşılıq, ana, bir-birimizge tesir etip, ey, daa yuqlama, ayda, raatlandıñmı, tur endi azçıq bir özüñ kim, kimligiñ, kimligiñ, iç olmağanda balalarğa añlat. Biz balalarnıñ şimdi coymaq havf, havflıqdamız, çünki olar mektepte nelerini işlete, onı diñleseñ, saçlarıñ tik tura. Bizge, ebet, o yaş nesilni coymamaq kerek. Mına iş. Bizge Gençlernen çalışmaq kerek, ebet, til coyulmasın. Bizim işimiz böyledir. Bizim bar böyle, ne deyim, özümizniñ içki meselelerimiz. Mına bizim gazetimizde soñki vaqıtta öyle şeyler, til olmağanda biz episi bir eñ evelâ özümiz qabaatlımız. Ebet, devlet, devletçiligimiz yoq eken, til öyle hor ola, bu köz boyama olaraq yazılğan anda ve bilmeyim anda, ma, ma o ne kerek, o nasıl bir müessiseni tahtasında menim ana tilimde bir şeyler yazğan eken. Hatalarnen, özü de hatalarnen yazılğan. Hatalarnen doğrumı, e, ne, nasıl olsa da, ma o ne kerek, ma kerek balalar Ne, devlet eger de ala eken mesüliyetni boynuna, o, amma o menfaatdar degil de. Ya bizim tarihimizni ne yapalar? Onıñ içün bu şeyler episi ne, mına bularnıñ üzerinde çalışmaq kerek. Ebet, kimi bağışlarsız, işte. Baqıñız, er kes ayta, çalışmaq kerek, tilimizni saqlamaq kerekmiz, nesilimizni tüşünmek kerekmiz. Ya usullar nasıl? Usullar, usullar bar, yapmaq kerek. Yapmaq kerek. Biz daima aytamız, yapmaq kerek, yapmaq kerek. Bizim gazetimiz o şeynen oğraşa. Mına, soñki beş-altı sanını açıñız, gazetniñ yarısı, ebet, anda da bar o bile, umumiy medeniyet, keçmiş, bilmeyim, anda taqdirler, daa bir şeyler, milliy areket, amma bar siyasiy öyle şeyler, qaysı bugünki künge toquna ve ayta, böyle yaşama Olmazdır, ebet. Kerek, kerek öz bu yeriñni ve bu topraqnıñ saipligini çekinmeyip, utanmayıp köstermek. Amma olar şimdi ne yapalar? Kene de Qırımnı tolduralar başqa insanlarnen. Olar bileler, biz uyansaq da, ya yoq, uyans, biz uyan, biz öyle pek öyle teren yuquda degilmiz, amma biraz yorğunluq, yorğunluq bar, yorğunluq bar. Bekir ağam, bilesizmi, elbette siznen subetleşmege pek meraqlı ve formatımız, yazıq ki, pek qısqa, amma öyle bir diger de suallerim bar. Siziñ Oğlanlarıñız, olar birisi siyasetşınas, Suleyman ğaliba halqara adliyeci. Böyle, böyle zenaatları, ciddiy zenaatları ve olar zenaatlar boyunca çalışalar, amma bundan da ğayrı olar Şatur-Gudur taqımınıñ solistleri. Ve bilesizmi, biz olarnıñ icadını öyle bir taqip etemiz, meraqlandıralar olar bizlerni, mında Kiyevde kontsertler bereler. Ya kimniñ tesirinden olarda mına öyle muzıka merağı oldı? İşte, olar ufaq olğanlarda biz olarnı bergen edik Hatice hanım arqadaşımnen muzıka mektebine, ekisi de, klass udarnıh ve ksilofon. İşte, soñ anda, ebet, olarğa başqa bir, men, misal içün, Suleymanğa Ögrete edim, qaytarma, öyle bizim avalarımıznıñ ksilofon. Maña meraqlı, nasıl çıqa o sesler ksilofon. Demek siz özüñiz çala ediñiz? Yoq, men körsete edim işte. E, ne bar anda, men akkordeon balalıqta çala edim. A, demek sizde de bar, muzıka tasiliñiz bar. Yoq, mende tasil yoq. Men özüm, özümçün. Men çaldım başta akkordeon, soñ gitara. Soñ klarnet, soñ bir qaç, bir sıra instrumentlerni özüm içün netken edim gençligimde. Ve pek yahşı yırlaysıñız. Yo, yo, yo. Ya, yahşı degil. Men, men studentligde Vısotskiyge taqlit ete edim. Men onıñ Ya kontsertlerde iştirak etken ediñizmi? Men bir kere, men berdim, men bir kere kontsert berdim, amma o, Aytsaq, adamlar işanmazlar. Men Tümende zonada çıqış yaptım. Meni türmege alıp, türme degil, ne deyler, lagerge alıp bardılar. Men lagerde oldım. Yoq, oturmadım özüm. Vısotskiy ölgen soñ, işte men de anda Tümende edim, stroyotrâdnen. Anda qurucılar künü edi, soñ men çıqtım Vısotskiyniñ bir, men tar dairede tek yırlay edim, mında yırladım klubda. Soñ ana o ne pravkom reisi, büyük bir производственное объединение Tura bar edi, anda 5000 adam çalışa edi, olardan bir biñ zekler edi. Soñ o eşitti, dedi, можно вас пригласить вас в зону, dedi, вы там zekam spoyete. Çünki u них же svoyo osoboye otnoşeniye k Vısotskomu. Men dedim, ebet, yahşı dedim. Ne yırlağan ediñiz? Yoq, şey, bir on beş, on altı yırlarını yırladım, olar pek begengen ediler. Belkim bir halq yırını bizge yırlarsıñız? Şu Yaltadan taş yükledim, Gemim de tolmadı. Şu Yaltadan bir yarnı sevdim, Menim de olmadı. Kel, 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 güzelim, sarayım seni. Eger qısmet olur da iseñ, alayım seni. Bravo! Bravo, Bekir ağam! Bilesizmi, men teatr müdiri olsa edim, men sizni işimizge alar edim, maşallah! Ekinci tur yırda men endi. Yoq, maşallañız bar, öyle güzel tembriniz, kerçekten de pek öyle zengin sesiñiz bar. Amma sizni, siz eger jurnalist olmasa ediñiz, yırcı olar ediñizmi? Yoq, yoq, yoq. Ne içün? Bilesiz, Bilesiz, bu qadar küçlü ses saibi olmağa. Taşkent'te, Taşkent'te biz hayırlaşqanda, men Vısotskiyni çaldım da, bir bayram, Navruz bayramı edi. Uzbekler pek seve edi, men Vısotskiyni yırlasam. Soñ bizde ingliz tili ocası, o da uzbek apayçığı bar edi. Olar bileler, men endi kitem, bu 92 senesi. Soñ o dey, Vot teper ya znаю, çto Bekir v Krımu ne propadöt. Men deyim, da, kak-to eyo, Rayhon bir şey, Rayhon oca edi. Men deyim, e, bir şey olsa soqaqqa çıqarım bir yerde, işte, şlâpamı qoyarım. Qadınlarnıñ obrazlarına keçsek, edebiyatımıznı alsaq, nasıl qadın qaramanları sizge eñ yaqın kele? Men Şefiqa Gasprinskayanıñ ömürini oquğanda çoq tesirlengen edim, öyle maşallah demem mümkün. Soñ, ebet, men içün, çoq insan içün de Ayşe Seytmuratova, Ayşe apte Seytmuratovanıñ ömüri, o da bir özüne bir has İnsan özüniñ şahsiy, ne bileyim, çoq öyle bir ömrüni mümkün aytmaq, işte, böyle qurban etti demem mümkün, işte, cemaat içün, millet içün. Öyle bizim qadınlarımız çoq, men şimdi episiniñ böyle, bu maña bir biraz Ne deyim işte, beklenilmegen bir sual oldı. Onıñ içün men bunı çoq tüşünmeydim. Amma bar, bar. Men bellesem, bizim qadınlar, olar erkeklerimizniñ yüreginde ayrıca bir yer tutalar. Ayrı bir qadın olaraq, umumen bir qırım qadınıñ bir tipajı olaraq Öyle bir misali, öyle bir ibreti olaraq ayrı, ayrı bizim qadınlar kerçekten de, ne deyim sizge, olarnıñ bu qorantağa sadıqlığı, balalarını doğru östürmesi, aqayına ürmet-sayğı bildirip, o aqsız olsa da, Bu şey bizim ananeviy bir öyle çizgimiz edi ve belki biz onı coyadırmız, bilmeyim. Onıñ içün mına bu da daa bir iş, işte, bizim cemaatçılar içün işlerimiz, oña oşağan işlerimiz çoq. Ve hayat devamında bir şeyge yazıqsınasıñızmı? Çoq şeyge yazıqsınam. Bir taraftan Qırımğa nisbeten işte böyle keç köçkenime, evelden şu Mustafa ağa Cemilev kibi Navayı kitaphanege barıp bizim keçmişnen bağlı tarih, bilmem nasıl menbalarnı ögrenip baqıp, işinen oğraşmağanımda da biraz Ebet, bu şeylerni de yapmağa kerek edi. Bar öyle bazı şeylerni, eger de aytalar da, ömüriñ ğayrıdan yaşasañ, belki başqacasına yapar edim. Bu da normal şey, bu er bir insan özüne belli derecede özüniñ keçmişine tenqidiy baqmaq kerek ve amma o çoqusı şeyler öyle şahsiy da, bu Olarnıñ çoq böyle cemaat işleri köz ögüne ketirecek olsaq, men özüme öyle, ne deyim, işte, pek böyle ayta bilem, meni şahsiy özüme olğan itirazlar cemaat insanı olaraq sıfatında anavısı birincisi ziyadedir, ebet. Ya hayattan neni bekleysiñiz? Maña ömürim içün çoq şey kerekmey. Men pek az şeynen memnün olam. Onıñ içün belkim bunda da da sezile, men böyle bir içtimaiy insanım ğaliba. O doğma şey o asılda. Onıñ içün menim beklegen şeylerim o ziyade halqım içün bağlıdır. Bu pafos degil, bu ne degil. Men. Men belkim öyle içim, men endi bu ömürden öyle çoq şey beklemeyim endi, baya onıñ endi ekseriy, ekseriy qısımı arttadır. Amma men beklegen şeylerim, men, men şahsiy ömürimnen razım. Onıñ içün maña şahsiy bir bu künlerimde, qalğan yıllarımda men, men öyle beklemeyim. Ebet, pek isteyim, balalarım, kelinlerim, qorantaları, torunçıqlar, olar sağlam olsun, yahşı olsun, aqıllı olsunlar, şey, böyle terbiyeli bu milletlerini sevsinler ve er vaqıt ğururlansınlar. Bu, bu tabiiy şeyler, bunı, ebet, ister edim, bunı bekler edim. Amma ziyade, eger de terazi, teraziye qoysaq, bilesizmi, mına, men bir yahşı ev quram, menim çoq mülküm yoq, ebet, lâkin men bütün şeylerden ayırılır edim, eger de menim bu içtimaiy, menim bu millet taqdirinen bağlı arzularım yerine kelse edi. Men kiter edim, men Uzbekistandan ketirgen edim, o endi iprandı ebet, dört odalıq palatka, çadır, men onıñ içinde yaşaycaq edim asılında, o tura şimdi, men azbarında men onı qoydım bir özüme hatırlatmaq içün. Simvol olaraq. Simvol, doğru, e, bir temsil olaraq qoydım. Men razı olar edim, mına men anda güzel üç qatlı ev quram, alıp ketsin, netsin, amma, amma er şey men istegen kibi olsun da. Ve menim istegim, o, birinciden, bizim milletimiz böyle perişan, hor, öyle sanki bir ğurbetlikte yaşağan, ömüri devam etken kibi öyle yaşamasın da. Ve bizim balaçıqlarımız özleriniñ mekteplerine qatnap, özleriniñ özüniñ tilini ögrenip, özümizniñ özüniñ keçmişini eñ evelâ yahşı bilip, onen ğururlanıp, Ve bu, ne deyim, zemaneviy ileri dünyanıñ bir degerli bir azaları olmasını bekleyim, ebet. Çoq sağ oluñız, Bekir ağam, bütün siziñ arzularıñız kerçekleşsin. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz. Programmamıznıñ musafiri Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir Mamut olğan edi ve men, Elmaz Asan. Bizim programmamız daima meraqlı olacaq, şunıñ içün daima biz ile oluñız.